Ces koj ntxhov hauv li. Es koj tsis pam pob hau li. Tag npaum li. Cas kuv tag kis no kuv twb pav zoo nkauj mus koj pw hle tag, nais khu pav dua tsi os. Tig nraub qaum, tig nraub qaum kuv saib seb nais khu pav li cas. Pav li no xwb. Pav li no xwb. Tag kis no kuv pav ob tug kub xwb os. Ces no kuv pav ob tug kub yom. Ces nais khu pav no. Twb de zaub xwb, twb nrhiav zaub noj xwb, twb tsis. Mas koj puas pais xav os? Tsis tshua, cas lub kawm vau, tsis tshua, pab tuav lub kawm rau, tuav lub kawm. Tuav lub kawm, tuav lub kawm, tuav lub kawm, tuav lub kawm rau los. Lub kawm yuav vau. Txhob pub pov tseg. Txhob pub nws kov tsam ntshe tshob nws. Tsis kov, tsis kov, tsis kov. Heev li. Nqa ib rauv rau nws, nqa ib rauv rau nws, tsis nqa ib rauv rau nws. Txhob li koj qe neeg no. Txhob li koj qe neeg os. Tsis tau. Cas lawv ua vam tau ib tug ntses nyob hauv a. Cas lawv ua tau ib tug ntses nyob hauv lub hauv a. Tsis feeb. Tsis feeb. Tus me nyuam. Kuv no.